Bismillahirrahmanirrahim. Mana tadi teh? Iya dalam kitab koneng teh. Walihada kana Muhammad bin Hasan idza sairo ayat al-layali in halalau al-muskilat. Yaqulu aina ibnaul muluki min hadhil ladati. Simpel lagi. Ketika seorang ketika telah membahas kemarin tentang nikmatnya naon, ketika kita telah menemukan hakikatul ilmi. Nikmat ketika orang geus meunangkeun ilmu. Jadi ada musonib mengkutip satu kisah, yaitu ketika seorang ulama besar di zamannya yang bernama Muhammad bin Hasan suatu ketika belajar sampai larut malam karena sedang mempelajari hal anu dianggap muskil teh naon? Hesek. Lalu di titik tertentu Muhammad bin Hasan teh manggihkeun in halla lahu al muskilatu. Lalu dia menemukan jawaban dari pertanyaan-pertanyaan dari pelajaran yang dianggap sulit pada awal. Maka apa yang dia katakan? Yaqulu aina ibnaul muluki min hadhil ladati. Nah artinya, cek anjeuna mana cenah kenikmatan anak-anak raja yang lebih nikmat daripada nikmatnya saya ketika mendapatkan ilmu. Jadi intinya naon? Intinya kenikmatan seorang anak raja anu sagala aya. Bruk di jerubrok di pantau ngalayah di tengah imah duit pabalatak dan lain sebagainya gitu kan. Tapi mana yang lebih nikmat? Aina ibnaul muluki min hadhihi ladzatil ilmi. Mana kenikmatan anak-anak raja yang katanya sangat nikmat dibandingkan nikmatnya saya ketika memperoleh satu ilmu. Jadi kabungan teh kacida. Kabungan teh kacida. Ketika manggihkeun ilmu anu hesek. Asa bucat bisul kan manggihkeun ilmu anu bismillah teu manggih naon teu manggih ilmu. Jika zaman ayeuna kan loba pertanyaan-pertanyaan anu sulit dijawab kalau literatur kita itu hanya terbatas kepada kitab Turos karena banyak ilmu-ilmu yang muncul itu kontemporer sifatnya. Jadi kita membutuhkan pengalaman-pengalaman referensi kitab-kitab yang bukan berarti kitab Turos tidak mencakup segala ilmu, bukan. Cuman memang kitab Turos itu bisa menjawab permasalahan pada zamannya. Muqtadal hal jeung muqtadal maqamna pas gitu. Tapi ketika dikiaskeun ka zaman ayeuna itu sulit. Ada beberapa hal yang sulit, banyak yang bisa terjawab. Karena aya kias, aya istihsan. Karena pada hakikatnya kias jeung istihsan teh eta keneh. Istihsan itu bersumber dari kias. Kias pun mengedepankan istihsan. Jadi istihsan teh naon? Istihsan teh naon teh ngaran teh? Istihsan itu nyanganggap alus. Milih melalui alus. Itu istihsan ngaran. Dan itu pun tidak lepas dari kias. Saya bolak-balik lagi ke setrikaan naon sih? Sok ngegelan mah eta sok. Nih. Contoh fungsina kias. Ketika di hadis, ketika di Quran, ketika di kitab-kitab para ulama salaf tidak menemukan hukumna ganja. Karena enggak ada kan? Karena enggak ada ganja. Maka anu diteangan elatna. Dan itu mau tidak mau harus menggunakan kias. Kullu khamrin, kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram. Setiap yang memabukkan itu masuk kategori khamar dan setiap khamar itu hukumnya haram. Nah, berarti itu kan dalil umum. Kullu muskirin khamrun. Setiap anu ngamabokeun itu khamar. Maka apapun jenisnya, apapun zatna, lamun ngamabokeun maka itu disebut khamar. Dan elat selanjutnya wa kullu khamrin haramun, dan setiap khamar itu haram. Karena di Qur'anna innamal khamru wal maisiru wal azlam wal ansabu rijum min amalis
syaitan. Jadi yang disebut dalam Quran cuma khamar. Apa sih khamar? Tidak bisa kita mendefinisikan khamar di zaman ayeuna hanya minuman anggur saja. Toh tuak lain anggur, DX lain anggur, komik sok dipakai barudak sekolah, pakai mabok lain anggur. Maka bagaimana tuh? Apakah komik jadi tidak haram? Apakah DX dextro tidak haram? Apakah ganja tidak haram? Dan itu dibutuhkan ijtima para ulama yang mengedepankan kias. Naon kias tadi? Tadi elat nanti kaidahnya tadi kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Arek eta komik rek nasi sekaligus sangu gitu kan. Kalau ada orang yang makan nasi mabok, maka nasi haram. Tapi eta mah teu sakabeh jalma. Aya kitu nu mabok kadar sangu, aya. Urang boga babateran kos kitu. Dari mimiti pesantren itu orang tuanya sudah membekali ketan. Makanya dipanggilnya si ketan sih tapi. Enak duka di mana jalma. Jadi tidak bisa makan nasi. Kalau makan nasi dia pingsan, kalau nggak pingsan mabok kesurupan, macam-macam ya. Efek. Maka nasi bagi dia haram. Kenapa? Karena kullu muskirin khamrun. Setiap anu ngababakun maka khamar. Ganja ayat tuh. Innamal khamru wal ganja'u wal ajramu ayat tuh. Tidak. Maka ganja kiaskeun karena khamar dina pada muskir ngamabok. Maka ganja kalau tawas ya. Iya kias rada pajelitna kias di dia. Ganja kalau memabokkan maka hukumnya haram. Mafhumna ganja kalau tidak diproses untuk alat memabokkan maka tidak haram. Ganja itu kan dulu dipakai ke orang-orang Sumatera itu sebagai bumbu masak dan tidak mabok. Dan sampai sekarang pun karena sekarang sulitnya karena sudah ada undang bisi disalahgunakeun anggeus we haramkeun ka KB sebenarnya. Makanya undang-undang narkoba itu bahasanya kan penyalahgunaan obat-obatan. Maka masuk ke dalam undang-undang penyalahgunaan obat-obatan, apapun bentuknya bisa dipenjara. Contoh, budak sekolah aya nu mulieun rek komik pakai mabok. Kenapa sok pakai mabok? Karena dalam obat batuk itu mengandung DX atau dextro. Dextro itu bisa kalau dalam dosis tertentu bisa bikin mabok. Maka bisa dijerat dengan undang-undang apa? Penyalahgunaan obat-obatan. Dia obat-obatan tapi disalahgunakan, maka bisa masuk undang-undang tadi. Nah, ada artis yang pernah kejadian dia tidak jadi dipenjara. Kenapa? Karena jenis obat yang dia konsumsi tidak ada dalam undang. Walaupun nggak mabokkeun. Coba lamun pakai kias agama. Kullu muskirin khamrun. Setiap nu ngamabokkeun khamar geus beres. Itu kan. Ini tidak. Kenapa? Karena yang dia konsumsi tidak ada dalam undang-undang anu matak jadi pelanggaran hukum, akhirnya tadi penjara. Coba lamun pakai naon? Pakai kias kullu khamrin kullu muskirin khamrun. Apapun yang memabokkan, aya budak sekolah, aya budak santri misalnya minum komik nepi ka satoko mabok misalnya. Maka bisa dijerat undang-undang naon? Memabokkan karena memabokkan. Jalma mabok nanti ku asin jidut. Ini ngajakeun. Yo aya batur mangeleng. Itu kan enggak ganja, ima asin. Mereka mabok ngenyet asin teh. Mabok haram. Haram eta mah. Ada lagi boga babaturan anu alergi buah-buahan. Jadi si eta mah lamun aya buah teh lupa. Aya deui babaturan sakelas jeung ayos. Eta mah sieun teh ku tahu. Mun aya tahu lumpat si eta. Kajen teh gelut daripada kudu ngalawan tahu. Itu aya, itu kisah nyata. Babaturan eta. Eta sieun tahu si eta. Maka bagi dia tahu itu haram bagi dia. Nah, maka permasalahan seperti inilah yang sulit. Perkara-perkara muskil ini yang sulit kita kita temukan jawabannya kalau orang hanya literlek dina naon unggul, kitabut turos, kitab-kitab yang terdahulu. Itu bisa, tapi dengan cara memberlakukan hukum kias karena dalam ahli sunnah wal jamaah istinbatul hukum itu ada banyak.
Yang jelas opat patokan yang jelas. 1 Quran, 2 hadis, 3 ijma, 4 qiyas. Taya di kalimat istihsan, aya istihsab, aya maslahah mursalah, aya uruf, aya adat. Karena al adatu muhakkamatun. Adat biasanya bisa kebiasaan bisa dijadikan landasan hukum dan lain sebagainya. Itu ada banyak. Nah, maka kalau tidak ada Quran, dina Quran, yo manggi ganja dina Quran ganja. Dina hadis tak aya kan? Ganja. Kalau kita kembalikan kepada hukum sebenarnya, sok ayeuna, peuteuy jeung jengkol makruh teu. Ceuk saha? Enggak ada dina Quran. Dina hadis. Dina kitab aya al peuteuy wal jengkol makruhun. Tidak, yang diambil elatna. Apa elatna? Makruh artinya anu dipika keheul, anu dipika bendu, anu dipika bau ku batur, maka asupkeun kana makruh gara-gara bau. Mafhumna lamun salaki pamajikan justru parfumna teh beraromakan ekstrak jengkol, ekstrak peuteuy, salaki pamajikan teh beuki, maka teu makruh di dinya. Kenapa elatna arti elatna dan dina hadis nama perlu kita ketahui jengkol sama pete itu dikiaskan karena bawang bodas. Karena Rasul memakruhkan bawang putih. Kenapa? Makruh, bau. Tapi ketika gesik jengkol dikiaskan karena bawang, peuteuy dikiaskan karena bawang, ari di urang beda. Anu dikiaskan jengkol jeung peuteuy dimakruhkeun, bawang henteu. Padahal pokokna mah naon? Bawang, jengkol peuteuy nuturkeun, nu dituturkeunna teu dimakruhkeun, nu nuturkeunna makruh. Nah, kan lucu sebenarnya. Itu makanya ada Pak, hukum itu ada yang bersifatnya qot'i, ada yang bersifatnya ijtihadi. Atau wajib ada anu hukum aridi, anyar-anyaran. Maka yang diambil elatna lain jengkolna, lain peuteuina, tapi bauna sabab dikiaskeun karena bauna bawang. Bawang matak bau dimakruhkeun ku Rasul. Maka apapun yang bersifatnya bau makruh. Gitu. Itu hukum-hukum yang kias, seperti kias. Nah, hukum-hukum seperti itu kalau pakai dalil-dalil Quran, hadis, moal kapanggi. Karena apa? Karena kapanggina ku kias, ku ijma para ulama. Da anu ngaijma'keun jengkol jeung peuteuy sampai sekarang saya belum nemu kitabnya. Innamal jengkol wal peuteuy makruhun eueuh. Kenapa saya berdalil seperti ini? Aing beuki. Sakitu. Rokok makruh? Ceuk saha? Nah, ini jadi masalah. Ceuk saha rokok makruh? Tidak mungkin Rasul memakruhkan rokok zaman Rasul eueuh. Rokok tidak mungkin ada subjek hukum membuat objek hukum yang objeknya tidak ada. Arti itu. Aing keheul kasih mod mana eta nu lahir gini. Tidak bisa. Subjek menjudgment objek yang objeknya tidak ada itu tidak bisa. Fa'il tidak bisa menjudgment maf'ul lamun maf'ulna hukum itu sumbernya dari naon? As-sa'ir. Sa'ir itu Allah jeung Rasulullah. Nah, apapun yang tidak ada di zaman Rasul maka tidak bisa kita hukumi haram, tidak bisa kita hukumi makruh, tidak bisa kita hukum sunnah. Kalaupun ada itu bersifatnya ijtihadi, bukan qot'i. Ari qot'i mah pugu. Al haqiqatu fil ibadah al ittibah nuturkeun cek Allah gitu. Kunaon? Babi haram karena mengandung cacing pita, lain karena Allah mengharamkeun. We geus beres. Kenapa Allah mengharamkan daging anjing, daging babi? Karena mengharamkan, we gitu enggak jawaban. Nah, lalu timbul masalah, anjing di mana haramna? Quran lain tidak ada dalam Quran Allah mengharamkan anjing. Justru dina Quran itu anjing dimuliakan. Kasus naon? Ashabul Kahfi. Nah, itu haramnya anjing namanya ijtihadi. Hey. Tadi.
Haramna anjing itu ijtihadi. Tapi bukan berarti halal, haram. Sepakat para ulama bahwa anjing haram. Nah itu ijtihadi ngaranna. Jika jual beli itu kan harus diantaranya satu harus ada unsur ta'awun, dua unsur antarodin. Ta'awun itu saling tolong menolong. Dua antarodin, silih redoan. Yang ketiga yad dan biad din. Yang keempat ijab jeung qabul, akad. Maka harus ada 4 ini. Tapi kalau kita ke zaman ayeuna itu sulit untuk menerapkan 4 ini dalam satu akad, yang apalagi yang berbasis online. Syarat akad-akadan kudu boga akal. Urang belanja di Shopee. Shopee boga akal henteu. Neng Shopee mah heueuh. Nah maka ini sulit. Ini perlu pembahasan para ulama. Bagaimana hukumnya jual beli online? Bagaimana hukumnya jual beli pulsa? Pan pulsa teh 10.000, geuning meulina kudu 12.000. Kudu ulama berkumpul membahas ieu. Urang teh butuh pupuk itu pupuk kandang barang najis. Bagaimana solusinya kita membeli pupuk? Ada 2 solusi. Yang pertama barter duit jeung pupuk kandang. Atau yang kedua jual membeli manfaat. Membeli manfaat pupuk. Jangkrik haram henteu? Ngandahar jangkrik haram teu? Haram, walaupun bersifat ijtihadi. Berarti menjual beli jangkrik kumaha? Sarua jeung jual beli barang nu haram. Kumaha tah hukumna? Niatan urang teh meuli jangkrik jeung parab manuk. Nah ini sulit ini seperti ini. Ini harus ada pembahasan para ulama, dan yang berlaku bukan hukum qat'i. Yang berlaku adalah hukum ijtihadi, istihsan, istishab, urab, maslahah, mursalah, dan ari maslahah mursalah ngalap maslahat. Daf'ul mafasid khairun min jalbil masalih. Menolak keburukan itu lebih baik daripada menciptakan kebaikan. Nah ketika sudah menemukan jawaban seperti itu, yang perkara yang muskil seperti itu, apa kata beliau? Kata Syekh Muhammad bin Hasan, aina ibnaul muluki min hadhil ladati. Mana anak-anak raja anu ngarasa pangnikmatna yang lebih nikmat daripada ketika saya menemukan satu permasalahan yang sulit dan saya menemukan jawaban. Maka nikmat ketika aya masalah kepecahkeun deui dina masalah ilmu. Cicing. Nah, itu kan sering ada. Ini. Apa? Sering ada basul masail. Seperti dulu pernah ada basul masail masalah paytrend, masalah Bitcoin, masalah naon ngaranna teh jual beli saham. Terus lagi masalah naon trading, forex. Itu jual naon seperti jual beli paham, Bitcoin dan lain sebagainya. Itu dibahas ke para ulama. Cuman yang jadi masalah Tade nginggit awal ini rusak katanya. Nah itulah Pak, kenikmatan ketika bisa memecahkan sulitnya ilmu. Wa yang bagi li talabil ilmi alla yastaqila bi syai'in akhar ghairil ilmi wa la yu'ridu anil fiqhi. Qala Muhammad rahimahullah taala an itana hadihi minal mahdi ilallah. Jadi penting lagi bagi seorang santri teh jangan disibukkan dengan perkara yang lain kecuali sibuk dina masalah ilmu. Ilmu amal rek amal ilmu. Sibukkeun ku ilmu, sibukkeun ku amal. Dan lagi naon kata seorang al-faqih Muhammad rahimahullah taala, sesungguhnya pekerjaan saya ini minal mahdi ilal lahdi. Ti mimiti lahir nepi ka maot, nepi ka liang lahat. Di urang mah jadi liang lahat, udah mah liang lahad makedang.
liang lahade. Kan kula terang ngomongna orang Jawa liang lahat. Orang Jawa gitu, endok entok digodok badak. Endok entok digodok badak. Endok entok digodok badak. Saya mah teh. Namun orang Bekasi, orang Betawi gitu. Zak teh hese. Jadi nauzubillah min zalik. Auzubillah. Sunda mah hese teh fa. Cok saha orang sudah hese ngomong fa fitnah. Itu kan fitnah. Kudu fitnah kan. Hese cenah orang Sunda. Ya ada kelemahannya masing-masing. Seperti orang Jawa kan ain itu susah. An'amta alaihim, an'amta ngalaihim. Tapi ya nggak apa-apa, ngarubah makna tuh. Tidak apa-apa. An'amta dibaca an'amta kalau benar-benar sulit nggak apa-apa, nggak masalah. Nggak masalah. Kenapa? Emang karena dialek Jawa itu sulit untuk naon. Nyebut ain itu susah. Ngain. Ain, ngain. Fa'ala yaf'ulu, fa'ala yaf'ulu. Fa'alan, panglai. Ya sulit. Karena memang seperti lidahnya. Kalau masih ada berlaku hukum ijtihad masalah naon, masalah qiraah, mungkin ayeuna geus qiraah ka sabaraha gitu. Da letah orang naon, letah orang Indonesia itu macam-macam. Jika orang Sumatera sulit nyebut Allah. Masyaallah. Ya Allah Lampung kan gitu. Ya Allah Nah itu nggak apa-apa sebenarnya asal tidak merubah makna apalah itu bitajwidihatun lazimun malam yujawidil Qur'ana atimun maca Quran yang bisa membuat berbuah dosa itu kalau merubah makna. Alamin kuduna alamin dibaca alamin itu doraka. Kenapa ngerubah makna? Kalau alamin jadi ngalamin ngerubah makna tuh. Henteu hanya berubah dialek maka tidak apa-apa disebut alamin dibaca ngalamin. Kalau benar-benar tidak bisa. Doraka kena diganti alamin daripada ngalamin. Kalau ain maka alamin dibaca alamin sudah jelas merubah makna. Alamin artinya naon? Alam. Lamun alamin anu nganyerikeun. Jauh. Lamun alamin naon? Rabbil alamin anu ngawasai sakabeh alam. Rabbil ngalamin anu ngawasai sakabeh ngalam. Kan gitu meureun. Mun alamin dibacana seluruh alam, lamun ngalamin seluruh ngalam eta kene. Jadi teu ngarubah makna. Itu kan sempat lidah Jawa jadi naon? Jadi perdebatan masuk ke ranah politik ketika aya naon? Ketika Presiden Jokowi nyebut Al-Fatihah gitu kan. Nah, itu memang sulit. Memang mungkin beliau sulit nyebut Al-Fatihah gitu. Di Jawa itu nyebut hak itu sulit cenah. Nyebut hak leutik teh hese di Jawa. Orang Jawa letahna hese. Al-Fatihah nah itu. Itu tidak cuman rame nama sebab digiring karena politik. Nah anu ngabulina kan orang-orang ex mantan 02 kan gitu. Nah itu ya seperti itulah. Ya hal-hal sulit seperti itu. Jangan sampai ditarik tarik ulur kemana-mana. Nama hati-hati kuletah. Kalau seutik demo, tapi lamun salah nanti jangan terkenal. Lamun salah jika orang mah dicuekeun itu wau ya. Satu titu wau, dua tidak berpotensi untuk merubah geopolitik. Gitu. Maka kalau orang yang berbicara yang bisa merubah geopolitik, maka ini penting dihantam. Penting dihantam. Ya. Ada oknum politik, oknum partai tertentu terindikasi menghina bahasa Sunda. Terindikasi, saya tidak mengatakan menghina karena dalam konteks bahasanya mungkin maksud dia itu bukan menghina bahasa Sunda, tapi kalau bisa gitu kan. Di rapat yang bersifat resmi mah ulah pakai bahasa Sunda. Kebetulan yang dia sebut Sunda. Coba kalau misalnya jangan ngomong bahasa Jawa dan lain sebagainya. Mungkin maksudnya ke sana, tapi karena dia satu forumnya juga dia ongkoh ngomong tertarik sih eta mah gitu. Nyieun wae kontroversi akhirnya diangkat gitu. Kan nepi ka demo di mana-mana. Ieu mah terakhir ningali orang mana tuh nukur demo eta mah debus teh lain pedang deui, sensor. Bedul sen itu. Weng udah make sensor.
Demo naon? Demo eta. Nah, yang jadi masalah adalah orang Sunda ngambek ketika sukuna dihina. Tapi orang Sunda geus jarang udah ngomong Sunda, kan aneh. Sok mana ini ke Bandung, ke Jakarta, ke Bandung, ke Ciamis, Raja Desa belum deket. Jangan ke situ kamu teh. Itu belok ke Kede. Ges jika nu gengsi ngomong Sunda gitu. Padahal mah. Nah, karena urang mah naon? Sok ditanya di menuling kata Tasik, geuning budak teh ngomongna Sunda cenah. Nah, orang-orang Sunda harus sok bangsa kata Tasik, budak-budak duduluran geus budak penting ngomong Indonesia Sunda teh. Ngomong Indonesia. Nah, ini seetik untuk apa? Untuk karena Indonesia itu kuat dengan budayanya. Budaya kuat dengan bahasa. Jadi tong agul ku bisa ngomong letter B. Letter B Bandung. Ya, ngomong Bangkala dengan bahasa diri. Nah, karena inilah karena berhubungan dengan lisan, ketika batur pak celetot saeutik jadi masalah. Maka salamatul insan fi hifdzil lisan. Salamat nama manusia itu ku ngajaga lisan. Nah, kulantaran naon? Kata Syekh Muhammad bahwa ngaji adalah minal mahdi ilal lahdi. Barang siapa yang yatruku ilmana hada sa'atan fal yatruku al as-sa'ah. Maka ketika seseorang ninggalkeun ngaji sakedeung, waktu nyawa bakal ninggalkeun jalma nu ninggalkeun ngaji. Di kisah yang lain ada seorang ulama berkunjung ke ulama yang sedang sakaratul maut. Lalu ditanya seorang Syekh Abu Yusuf, cek anjeun gitu kan, Abdul keneh mana lontar jumroh bari lempang atau dina kendaraan. Ini hanya contoh. Intinya apa? Intinya geus sakaratul maut masih keneh ngabahas masalah ilmu. Ieu mulai perebut warisan. Jadi sakaratul maut orang yang bertanya masih apa? Masih sempat dijawab gitu. Bertanya masalah apa? Masalah keutamaan lontar jumroh sambil berjalan atau sambil berkendara. Lalu Syekh Yusuf menjawab, maka menurut pemahaman para nabi dan para sahabat, yang berjalan itu lebih baik daripada yang berkendara. Keur sakaratul maut sempat keneh ngajawab permasalahan. Jadi intinya bukan masalah jumroh. Nah, intinya adalah seorang ulama ketika memang sudah mendarah daging ilmu sampai sakaratul maut pun disempatkan untuk bermusyawarah membahas masalah ilmu. Maka tong leupas tina neangan ilmu. Keur molor, neangan ilmu keur molor. Boga harita babaturan. Itu aneh urang mah. Ngaranna si syair, keun disebut ngaran gadai mah kahalusan. Si eta teh keur sare. Anyarkeun Mas Andre. Ngalidur nalar jurmiyah katamatna. Tapi ketika ngaji, keur ngaji mah naon? Boro-boro katalar cenah udang teh. Udang sare mana katalar jurmiyah boro-boro Mas Andre kakarek. Tapi keur ngalidur naon? Nalar jurmiyah satamatna. Katalar eta jurmiyah. Tapi ketika ditanya, teu bisa. Nah, itu mah ilham asli teh. Teu bisa kieu. Terus abi tulis we dina eta. Tamat. Teu bisa itu. Eta mah ngimpi itu. Henteu wadok itu. Intinya apa? Intinya jangan sampai kita meninggalkan ngaji. Rek ngaji ilmu atau ngaji diri. Nah, saya mengaji diri. Allah Allah.